Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, tumpahon ni Amanta Martua Debata tu hamuna tu joloan ni ari on. Amangboru, dison di na laho pasahatonnami ulos na ganjang on, ianggo na mangulosi badan dohot tondimuna Amanta Martua Debata do. Songon hata ni ulos on, asa eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do na martua. Luhutna ma hamu amangborunami dohot namborunami diparorot. Emma tutu. Asa lomak ma inna silinjuang, lomak so binaboan. Manang na tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapot angka pangomoan. Emma tutu. Asa sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Pasahatonnami ma ulos na ganjang on, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, tumpahon ni Amanta Martua Debata. Alani i amang pandenami, naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang on, baen damang ma ulos gondang na hombar tusi. Gabe.